ꯌꯦꯕꯗꯤ ꯁꯤꯒꯤ FIR ꯁꯤꯗꯤ ꯑꯣꯏꯅꯤꯡꯕ ꯑꯣꯏꯁꯁꯅꯨꯗ ꯑꯩ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯖꯔꯁꯦ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ FIR ꯄꯥꯅꯤꯡꯕ ꯄꯥꯟꯖꯁꯅꯨ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯉꯁꯤ ꯆꯪꯖꯜꯂꯤꯁꯦ ꯏꯃꯥ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯅꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛ ꯆꯦꯜꯂꯤꯕ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ FIR ꯄꯥꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯩꯅ ꯀꯩꯁꯨ ꯀꯤꯒꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯁꯤꯅ ꯑꯩ ꯀꯩꯁꯨꯗ ꯑꯩ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯨ ꯃꯥꯡꯒꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ NRC update ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯁꯦꯟꯁꯁ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯉꯥꯛꯀꯤ ꯂꯣꯏꯁꯪ boycott ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯂꯨꯕꯒꯤꯗꯃꯛ campaign for just and fair delimitation ꯒꯤ convener Jitendra Ningombagi mathakta Porompat Police-na FIR pankrai. Loinana ngasi ayuk pung 10:30 tabada police station asida kauduna wari sanakrai. Amaromda NRC update taunaba JFD na changsiliba khongjang asi lamdam asigi tungi mirol amadi tunglam chat kannabani. Police na FIR paningba palabasu akiba leite. Pandam fangdri fauba khongjang changsiminasi haina Jitendra na fongdorakli. Porompat Police Station da Imphal ki Additional SP Operation Joyra Samadi Station asigi OC ga wari sanaruraba matung Jitendra na paumi singda miyam gi thabak tawba matamda violence yaudana thabak tawbiyo loinana yari makhai police station singda su pau fawbiduna pamdaba thodok sing thoktana bahona minasi haiba wafam police ki maikai degi thamlakhi hairi Ado moinamak leba asigi yaifana bachang silakpa khongjang singda paningba FIR kaya panjasanu taliba demana si fangna bahona bada ninghanaba tawbiganu aikhoi gi leibak aikhoina kanjaba haibasi mahusani hairi loinana lenga kasina September thada pangthogadoriba assembly mifamda Hiram asigi matangda pukhatuna warep logani haibasi angakpa fawi miyamgi yaifanaba tawgani haiduna chong thorakliba luchingba sing amadi political party singi mihut singna BJP lenga khagdada taishin bagi mahut miyam yamadi tongi mirol kannabagi thabak tawba yai haibasi khangbiyu hairakli ꯌꯦꯕꯗꯤ ꯁꯤꯒꯤ FIR ꯁꯤꯗꯤ ꯑꯣꯏꯅꯤꯡꯕ ꯑꯣꯏꯁꯁꯅꯨꯗ ꯑꯩ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯖꯔꯁꯦ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ FIR ꯄꯥꯅꯤꯡꯕ ꯄꯥꯟꯖꯁꯅꯨ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯉꯁꯤ ꯆꯪꯖꯜꯂꯤꯁꯦ ꯏꯃꯥ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯅꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛ ꯆꯦꯜꯂꯤꯕ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ FIR ꯄꯥꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯩꯅ ꯀꯩꯁꯨ ꯀꯤꯒꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯁꯤꯅ ꯑꯩ ꯀꯩꯁꯨꯗ ꯑꯩ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯨ ꯃꯥꯡꯒꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯅ ꯃꯥꯡꯈꯤꯕ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯒꯗꯕ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯃꯥꯡꯈꯤꯁꯤꯅ ꯀꯩꯁꯨ ꯀꯥꯏꯗꯦꯕ ꯁꯤꯒꯤ FIR ꯁꯤ ꯑꯣꯏꯅꯤꯡꯕ ꯑꯣꯏꯁꯁꯅꯨ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗ ꯑꯩ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯈꯤꯇꯪ ꯊꯧꯒꯠꯆꯔꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯇꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯍꯟꯊꯕꯤꯕꯒ ꯇꯧꯕꯤꯒꯅꯨ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄꯥꯝꯃꯤꯕ ꯅꯣ NRC ꯅꯣ ꯁꯦꯟꯁꯁꯁꯦ ꯐꯪꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯨꯡꯂꯝ ꯆꯠꯀꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯦꯜꯍꯧꯃꯤ ꯀꯟꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤꯁꯤꯡ ꯀꯟꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯐꯝꯁꯦ ꯃꯁꯤꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯁ꯭ꯇꯦꯟ ꯇꯧꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯝꯖꯔꯤ